godang ulu si hotang, si rajauloan, donga saparat toga marbun rap do boru nami bere nami. Do bere nami si majutak. Di bagasi itu namang permusik nami. Nunga tapak tajam naritai do gogona. Nunga tapak kami makaliangi di bogo delapan nami. Hidup ni akan nama tua. Jajur mula topas, jajur mula hata. Jajur mula ni jolma. Di bagas tikon asang kiat marmula gabe habis saluhna. Pada petendamang mak godang mula-mulai. Gabe bacara horas malah gabe dihamu pada nami. Anggia madu tu dapat kegabe hami tujulan nyaron. Di bagas tikon dapat temamang. Molo arong dia kahurang pangalak kanami pakaton nami bonasudot nak kami nama barangki salut narak buru nami. Asanggia manupa amat dari bata. Alani terlumui ma diraja ni dunga kuta nami. Dot amat dari bata dapat terdamang masuk godang sopai. Gabe matala horas pada nami di bagas tikion asa marliak gabe maria horas sami bonah suhutun terlumumi ma di hame peparan pun nami si godang ulu si hotan si rajauloan dong sepadan rap do dia kaburu nami do nya matua pamuro no mamamuro di bamma hotor nama lihat alani asa marliak gabe hame horas dapat tombang godang lihat itu luhani.
gabe majalah horas-horas majalah gabe di hamu pada nami. Dengan di baik kamu tu godang lihat di hami bonah suhu tu rap dia kamar rangi. Saluhuna nang dia karajani boru nami. Di bagas tikyo nak karajani pada nami. Molorong dia kahurang lobi kapakaton nami. Dok dia kapangalakan nami diaring salpusa atau tikyon. Asa horas sa memang ulang-ulon nami di bagas tikyon. Asa jumpa ni telah nami dapat dia kajalan di dalam nami tu ari si dalam nami di hami akan mamaranggi dot namar donga tubuh. Amang pada nami. Asa masih suwa jo hami dia kamar marangi. Idon dia kamar tepak nero tajam nari itu. Lu ngata pakka misal luhut na bona suhuton. Rap dia kamar marangi dok boru nami. Dapat temak godang. Sabi.
tuturi baik kamu godang. Namar sisiu kami yang akan nama-ranggi. Do nama donga tubuh. Terlumui ma dihami bona hasuton. Terlumui ma dihitak kana maranggi. Ada buk pedi akalas di rohat tadi bartekion. Said tupa di bataman hita saluhuna. Pepeng sarma dua mahita. Ibu rumah godang maka dana dari balon di bata tunggulut tuaris dari terpe. Ya kerajaan yang satu pemadau ini akan nama tua asa ami yang gabi tuduh satu seteruan. Arit tama kana maranggi gabi ala totong dohot hitam dalam marsi pauloloan. Jadi songono mah bahita. Kurasa delat tamar meme atas saat yang kana uli na dengkan tupo puta yang kahita namar pohopu tua kana maranak tua kana maranak. Molo dihamu kerajaan yang boru nami saluh na dua kebere nami di dekapen operti ke kerajaan yang boru. Gabi macalah horas. Jadi amang permusik nami. Ala popu nami nadon odo peneng membentuk rumah tangga. Jala di husi popo tuau. Bolo macai nona upung ikonorong do patupokku pajaku. Hadiah dulu aku ina popu kuna duon. Jari ngari ridik kami sokana maramarangi. Patupon nami manian. Songon. Lau macai popu kuna duon. Alani amang pari musik nami. Gabe itu lah. Dapat magodang namar meme. Dudulu bahamu do paromai do anak nami. Ada yang betul kan? Aku betul. Barta maura teman yang dituhatta. Dilas ni rohatta di arena uli di arena ding kepartakot ni mata narion. Tu sonema di hamuna di anak ni badok paromai do kapopunami. Nabo di batu pahami. Dia kahanggim amang tuam do dia kasih matuam do okupungu. Anggiap matututulan on mamita gabe meta horas mai patu pamuna. Di nama muka pardonga sarepe okamuna. Dabok muma tu ni luar muna jupa muma tu ketelah muna tutulan narion. Asanggiat tutulan on. Tabba dia keras itu hatta molo tu sonipe na bo di patupa di hamil kahangkim saluhupna di bagas tikon ido nama tua asa tu manusia parlemen na para sarang nilang liang oras mahamuna majaro hipas na mahami kahangkim di apa sahaton sonima nang dihita para mawarangi dilas ni rohatta nang atupa da tutu so namang rupi di anak tanok parometa anggiap memanupa mata debata
Saya di pasu-pasu mahita saluh na di pasu-pasu marhite dia kaulauta berdaga makan nauli tumpahnya mata de bata. Molo hulan hata molate pe di pasat tami Tuhan muna hita nama warangi siya kami Tuhan. Doti mahami siya bonato gabe majala horas. Barang do pe tak tata ador satu pata uburta. Imake. Jadi songoni ma dia muna raja na boru nami hela nami bere nami saluh. Alang asikop siya kami saluh na raja ni hula-hula muna. Jadi masang dia pe kerajaan amang boru dok na boru dok kalai hamudo na pangasaw kami. Tu pasat kami ma partika Tuhan muna. Raja hula nami siala di partikiyo dilihat Tuhami geling muna. Jadi perjolo sali tadok moliati tutua perdengan bahasa siala di bagas partikiyon takas do di berik kami song kami geling muna marhai pasok kamu saluhut na jala marsadaroha di hula-hula nami sang songoni hami di boru muna naro di partikiyon. Jadi songoni do di raja di hula-hula nami di partikiyon molo hami do roh nami raja nami naing maroha nami ro tuado pamuna nalaw marsobba mamette soro hami raja nami sengget masongon hata nama dua nama dok dang sudat gunung gabe sakot sobadia dang sudat huhum manang peso papena sosadia. Jadi marpangi dok kami raja nami molope tung sobba nami na budi bek kami anut tuado pamuna balas mato tuturo hamuna terlumui ma badan suang songoni nang pertodiam muna. Jadi na molope tung songoni hata na budi pasat tami tuado pamuna basi boti mahami raja nami bamauliate ma. Ala roh hami bersobah hula-hula nami. Ay sibul bulon. Oh, be musik bedamang main na. Bedamang mana girang-girangi. Oh loh.
Jadi saluhutna di hamuna raja ni mang boro nami. Do dia kana boro nami bere nami ibere nami. Tadama tok kamu anak ni raja jalan na mga tusi na marroha. Ihot dia munia kaboda dohot dia kahum. Soprodo hamu marsoba tuhami raja ni hula-hula muna. 10 jari-jari pasapul sadaw si madudong. Jala di patu pahamudo raja ni mang boro. Dia gawin ni ulay munay tuhami hula-hula muna di bagas tikon. Nung alasrohan nami tutu raja ni mang boro na di patu pahamunay. Ang giya tututan yang nami tutulan niya doon. Gabi matong akan yang ula muna. Sinur nang dia kapapahanan muna tupan di matari bata. Marhite dia katang yang nami dia karaja ni hula-hula muna. Ibu rumah gorang makan met dari itu jolo muna. Saya dilihat tuhat tamatong habis suho ni habis tarang. Hamu be karaja ni mang boro. Pepeng sat sama rumah tua mahamuna. Dia kana sora bata rokat do be karaja ni mang boro kabere nami. Asimaroni Tuhan tutulan yon. Saya di patudu di batama. Dia kasih rokat itu nasida. Asa tambah dia kasih roha. Akar raja memang baru kena berduna lagu. Saluhuk nai dang terbalsami dia kapabay na munay. Alay marhite tapit tangan nami to materi bata. Saya di pasu-pasu di bata mahamuna saluhuk na. Marhite dia ka ulaw muna nang dia. Akar raja memang baru. Idok niya madua asa dumani siya balomen na perasaan. Nga horas sama saluhuk na pasaton. Dia kani ulang tangan muna to hami. Hami pe tangyang nami tugadana ma nang dia kapas samotan di hamuna. Akar raja memang baru. Asa sahat dia tangyang nami. Ikopohlon nami do hamuna saluhutna raja ni amang boro nami. Alani denggama partidang muna kerajaan. Amang parmusit nami. Asa sahat dia katangyang nami tu raja ni amang boro nami do akaiwere nami saluhutna. Dapat terdamang ma musikna na uparusi.
na dang marungat tubo paparan na puta si godang ulo si Raja Uloa dong asapadan rap dia kerajaan yang boru nami saluhuna dusikop dia ka ulot tadi bagas tikon unang tarabulak kamu kerajaan ni dong tubo do raja ni boru bere nami ala rong dope dia ka ulo jotta jala ta dono sarap majodi hita do majalo haroro ni raja ni hula-hulatta jala tona ni raja ni hula-hulatta partono dona sida jala pang pareme nagok do beda sida berhite dia kasih beraspir dot dia ka teke nagok sidioi akar raja ni dunga tubo dot raja ni boru bere nami asara macalo manok kita dia ka dalan tangiang dia ka raja ni hula-hulatta ommajo buah-buah nami dihita kana mar dunga tubu songsoni raja ni boru nami gabe macala horas amang parkiwo nami alangas kop dihamis saluhu na bona suhutut rap dak kana marang kita berdungat tubuh dok buru nami hidup nama tua ni tahu matio di batu panuhatan dapotom mahasatan rap dok di sitio tio ne jadi madi hamuna hula-hula nami tulang nami titi marakup dohot tulang nami si galingging lipong bona tulang si tumorang bona niari si bolon si tumorang dohot hula-hula baba nami nama marangi hula-hula dihami kana marangi hula-hula na poso sabawa jo hami karaja nami ala nama mereng di kapartikiak kita nungani dok raja ni na tua-tua jam 2 tepat marsipanganon do hita manang songo dia pe karaja nami elek-elek nami anggodang ni akaraji pargonggom dohamuna alai pangilon nami do elek-elek nami tuhamuna saluhuna hula-hula nami kecuali hula-hula ni abangan mono pe rapa mono sali bermasuk kamu do hula-hula nami simatua nami ni abangan sali jamat jalo mahami haroro nami hami sabuna suto perkeleng muna markasi orang so ni majo pangilon nami tuhamuna hula-hula nami si bolon hula-hula nami si galingking silipong hula-hula si tumorang hula-hula si bolon si tumorang do hula-hula bapa nama marangi hula-hula yakka nama marangi hula-hula akka parsiat sali bermasuk manok kamuna raja ni hula-hula nami rap do hula-hula nami nabangan si matua nami si bolon nasia samosir so ni majo elek-elek do pangilon nami dihamuna salu na raja ni hula-hula nami jadi so ni ma dihita ka boru nami butamu uraspir asata do hula-hula ta nabangan banguk manodok ka hula-hula ta saluna dia muna raja ni hula-hula nami ni abangan si bolong margana rap do rombongan na siya samosir nunga si kompa me raja ni hula-hula la dia me kapar galenga muna dison asa roma hamuna di jauh-jauh nami gabe macal horas Mula timah di nang saha partikian di hami hula-hula na niabangan dari dohoton dihita hula-hula na niabangan si bolon nasia samosir asa mangaradi mahita jala Roma hita papar di jojoni hasuhuton raja Sihotang sasonema nang dihita namar hamarangi si bolom bersada nah hudah potami dulu aton akka bapa akka inong jadi di partikenon tok kami mangido asa totong isada udura kita isada pertukdongon isada anak isada boru do hita akka bapa akka inong Sihotang sangsoni manang dihita boru nami peparan neo puta si raja dia nami boru si bolon dohot boru neo puta si raja dia baton boru bere aca tetong sada pertujowok kita perlu mobi madi saluhuna hamuna raja ni hula nami raja istumorang tulang nami raja sinaga bona tulang nami raja sinaga bona niari nami raja sinaga sude mahamu di horong ni hula nami pergi jang satu hula nami na uposo raja nami di pertujowok tok kupasangat pami hamu asa di sebelah siamun nami parjong ni hamu akopung nami tulang nami saluhuna hamu iraja ni hula nami di horong ni manang hula nenek bangan cibolon iya. rapdo uduran nak di rapdo hula nami nunga mangarade biha memang soni ma gabe macala horas dihamuna parmusik nami jala dunga rade raja ni hula nami dia bangan si matua nami rombongan alani dapat tekadamang mamusik na susi bersubuk kamu nak
Sion do tulang robot nami si Hotak. Suang Soni tulang nami si Galinging Limpong. Hula bona tulang nami si Tumorang. Bona nenek nami si Bolod do si Tumorang. Saluhu na hula-hula na baba na Mamarangki. Hula-hula na Poso. Do hula-hula baba namin na Mamarangki. Wakar tulang ada di hamuna asaroh kami macam lorong muna. Alamat jalo haroroni hula-hula nami masalu nahami. Pamagodang na upartusi. so dia penokan sopan ihum nami marado pokamuna dang alani hol man kois nami marado pokar ido pena boli batu pahami ido ni nama tua dak sakko ina puru sujadi palia dak sudah umun alani papenan nami sesusadia alani barbaris mamu karaja nami asa rohami marsoba sapul jari pasapul sadau sibadutung songoni ma pagiron nami karaja gabi jala horas amang parkibo nami Nang borhat mahami la pasato sopana nami tu raja ni hula-hula nami saluna
Alani dapat tama musik na. Atur hita di perconcongot ta. Alah na dapat. Atur hita perconcongot ta tabajolo sa otik nai tabajolo. Satu tulang terasa. Jadi yang mobe yang kadama tong mai ta Olah. sada perconcongon. Satu lang suri. Dapat tama, auran akian. Gabi. Alang dulu.
Udah dapat soalnya dia nak tua, Pak Nihora tu Pak Digajah, tutu dah hamu, napatas maroha, toto dohot puruk perniraja. Di naroha mu marsopa, tuado pan hula-hula muna, mereka si polun, di bek kamu na marbunga-bungatan nami, mardonga keveng atong martangyang mahami tuado pan debatan na sumurung. Anggiat ma, dapat muna, sino papa namu gabi dan hula muna, asa anggiat. Tua karir raming hud dabo akalon naulin adeng gatong di bagasada kalas ni roa hida. Asa do horum masong horit na tua. Asa rang na marhal tuman dia gatan na tubuh durubian. Horas mahami. Dia karatan ulah muna salhu na majalo. Saya marlipat gada maliang musika di nama ngalian. Matutu. Atong di kenon. Ala nunga di bek kamu ulas roha nami. Di naroha mu marsoba tu depan nami. Neng roma hami mamohol. Gawe tulang gawe. Hamu na hasuto pararak. Alai mangelek mahami. Di hamuna hasuto paranak. Molope, hela nami dohot. Buru nami, rap dohot na buru nami na boy. Hu, baik kami. Dia ka dalam ni meme nami. Amang na tuwa raja si hutang. Uli jalalas marohamuna. Matutu tulang. Neng mahami. Mamohol, huhu mameme. Di hela nami. Buru nami, di pertikyanon. Asaba memang naho pertusi. Nono bababay. Dengar pa naman. Gawe. Jadi terpengaruh tidak. Habang siga bergoda, kubonani apa-apa. Dolmana kurang roga, doa kahara si goda kata. Tidurung inak karuti, mangajaki kapora-pora. Berjugo itu makuni, asa kacau baru mirat. Surle di surle, surle mas surle, rapi tamarete si bello una be. Surle di surle, surle mas surle, rapi tamarete si bello una be. Ni duda ikarurata, bahin loka para rodaria. Natua kita ni noga, dapat ujolo kita maboa. Tidurung inak karuting, mangan kaki dah pora-pora. Berjugo itu makuli, asa kacau baru diraja. Surle di surle, surle mas surle, rapi tamarete si bello una be. Surle di surle, surle mas surle, rapi tamarete si bello una be. Kena tutuan ni uda. Raso na tutuan ni uda. Kampung ada bot jadi nak pakai persekian, tambah isa ida mah. Tetap mana batu jolo-jolo. Saya mana baik. Ni duda ikaurata,
Di nami baru penano sa tuaka boru do kabariban ni lamuri. Olo, nak maju tuaka dah. Laju. Ugo, Jadi Dos merwata baru ya teh. Oke, angkat tangan masing-masing. Jadi mulai tema di hamu si matuan nami Raja Isipulun. Kami penak kining Raja nami lululu rohan nami. Mulai sana sugok Roma do puru dangin na. Alai pos do rohan nami tu hamu si matuan nami. Natong nomor si matua kami. Natong nomor buru hamu tu kami kagel limunahon. Napa dua hon bolo kami sak korong ni boruon minta maaf tu tua. Bolo pe taba apala saminit akaraja nami. Kolong nami romar pariban. Kolong nami romarangdi. Palias mai nami langgar hukum niadat narong di hutan. Ate, ama udah. Gabe. Nungay piyama parmusi nami. Nang roma kami namar pariban. Tu ang ginamion. Bay malaguna laguna marparibadi. Bay naman. baik kamu minta-minta. Atau Dalo. Wolole! Sabay. Jike! Lampang puna ari turang, bela dasera. Tula batuna ari turang.
batuna ari turang-turang Osi kacang korong ari turang-turang Osi kacang korong Osi kacang korong ari turang-turang Osi kacang korong Bertempur aja yang satu ada di otak Kata turikan ari turang karena arita Si dua-dua ari turang amin nadia Lepak berdarah dari turang-turang Osi kacang korong ari turang-turang Osi kacang korong Osi kacang korong ari turang-turang Osi kacang korong Dengan du ari turang makana kena Neberjut nari turang Sale paku ari turang makana kena Melawan nari Ajari aku ari turang Ajari aku Lepak berjalan dari turang-turang Osi kacang korong ari turang-turang Osi kacang korong Osi kacang korong ari turang-turang Osi kacang korong Tabain sama kamu baru tabain sa orang luma una urok ko tabain sa Gula Guru Garawa Kata turikan ari turang Karena arita pakai Si berpikir dua-dua ari turang Amin nagia Lepak berjalan dari turang-turang Osi kacang korong ari turang-turang Osi kacang korong Juleto Osi kacang korong ari turang-turang Osi kacang korong tabain sa baliban Dengan ari turang makana kena Neberjut ari turang Salah lepak ku ari turang makana kena Welawas nari Ajari aku ari turang Ajari aku Lepak berjalan dari turang-turang Osi jalo korong ari turang-turang Osi kacang korong Osi kacang korong ari turang-turang Osi kacang korong Sabay sa pariban, kedua ihatang ina dua-dua. Na dua-dua karo kategori kita. Adam Tolo dah, Adam Tolo. Dia tabain sama. Lihat kembali itu, kembali ke depan. Adam Tolo. Adam Tolo. Tabain sama. Bayar dengan Namo diri magiging patokan ni Nomse. Ikat kasih tanda dengan adat Atau cuma masuk pinangnya Sabay sa pagkabayan. Horas. Terima di Yana Komuna nagabi helanami si Bulun.
buru namin nagabi parlumen mo. Tangi maribata say tangyang marsang yang amay tatong. Asa di pas-pasutu hatta. Dia kelas niro hari hita igajang ni umur doha ay pason. Jadi bodo tusongon ipenaboy tarpatu pahami di partikenon makalason. Di ulan na uli ulan na dengan na pinatupa mo uli jalalas marohamu. So ni ma Gabi tulang gabi buti gabi. mahata siya kami. Buat ni hula-hula nami. Mulai siya na bangas satu hula-hula na poso. Terlubawi maria karaja ni pariban nami. Maulate matutu dilas ni roha muna. Nang dilas ni roha nami di pabayna muna. Marhite dia kapabayna munay. Kadaro tutuhamu karaja nami kada tulang. Ingot damu dia mamermeme hami akaperkelengo muna. Saya di tengah kamu marhite kapabayna munay. Akaraja nami hami duna hurang talup mamarhula-hula maradopok kedok martulang. Alay marhite dia katangyang muna sa dari on kapabayna munay. Saya cakon nami matutu sudah katangyang munay. Asa gido nama tua asa tua mina marhal to de kata derobian. Oras marajani hula-hula na batat hipas na hami akaperkelengo muna. Marhite dia kapoda do tangyang munay. Asa anggia didok na tua sa cuma ni 10 pitu mina cuma ni 10 lalu. Hatta do tangyang ni batat ni opon nami hot may martumani jabu. Jadi songoni wa katulang. Gabi horas, gabi horas. Asa tandai huratat alat tulang mama asa Kami satai. mama Oh, marate. tulang oleh. Jadi mak gabi majalah horas nunga uli jalan surata naung saya tahita saya dapat dohan saya dapat udukon. Amang para musik nami. Gabi po. Aso dapot songoni do na tudua tinahon na multio binay tu panguhatan. Asa bedda mangandi hamis do tio los paduma tu hasaran. Baik nama. Leleng kita mamodu sai sahata tukar horas saja. Horas, Horas matutu. Tupa sata di bang asipolo margana. Gabi mang gabi. Di bagas sikyo roro hami akaraja nami. Madapotok kamu na salu na raja ni hula-hula nami. Ima na marhite na buwas si panganon na tabo. Ju na saur. Di bagas tikyon. Molo open na buhay baru tu pahami maradopok kamu na karaja ni tulang. Dangalan ni doy manatos na maradopok kamu na. Ang giya matang yang muna tudulan na riyon. Asang giya tututu gabi ni ulo nami sinur kapahan nami. Mo ujagar patupon nami di warin rosi patupon nami keraja nami. Tung sonope ni bayun nami di dok kena tutua madok. Siti ko pagolang-golang pangarau na. Otuk sadia pe si pangaron di bun nami meredopok kamuna. Saya hot magorang dia kapinasuna. Jalan kita, jalan kita. Tatalak Jalan ma. kita. Marsi jalan ni dulu na. Bolope. Bakamudo. Berupa tusa kita nama jalan. Sulam, Uli sulam. jalan marwana sida. Nga do Nga, do sopir. taha dohot piring. Piring. Buat tamu doh piring. Sakaran dohot piso. Di hamuna hasutu bolon raja si hotang. Amang raja inang suri pada di pertekianon. Hatani hasu hutod do. Nahu hata honon. Gabe. Dia rina uli. Dia rina denggan bulan parasian. Na pinasupasuhon itu hat dihita. Ima marhite honong majalu pas-pas perdok saripeon. Anakmu nagabi hela nami. Buru nami nagabi paramemu. Di pertekianon pas hatami. Dilas nirohan nami. Perhatian tanging nami meredopok kamu selalu nahasu hutod paranak. Deketio dekesehat di atas ni pinggir dahot. Namar dongaton idah nalas ang sanggiat. Marhite tangyang ni saluna raja ni ulamu. Las marohamu namat jakon. Asa tudolok kamu dapotan papaganan lomak. Tuturok kamu dapotan mula tiyo. Pasu-pasuan ni itu hatta berdega bagay. Akamang nabasa, inang nabasa di pertekianon. Molo petuk songonon na boy tarpatu pahami dilas ni rohanami. Dia ka hatani deke. Asa dohonom masukoni do tutua. Asa titip manatinopa. Tali hotang may pangarahuna. Oto isa dia pe. Deke na boy tarpasatami dia pertekianon. Saya matari watama namang gohi dihita. Terlumbawi di hamu pasu-pasuna. Jalak kita. Jalak kita, jalak kita. Terus semak tulang. Jadi pertekianon, pasatami pertekian tu hula-hula nami rajai setumorang. Oh, pasahap. Ang dihita sa luhut na tarlumobima di hamu berenami Dua mu dua. Sarong magbagi, sarong berenami buru masaton. bison rohami beren di nama kelason ulaon na pinatupamunon na marsialahon Tapar ruhaw mabagi. na magjalo pasu-pasu pardonga saripeo kamu siat tongan-tongan di huriai marhiti na posone di balga ni rohanami dilas ni rohami akabere mabuan idahan nalas di atas ni pinggan nahot anggiat matutu tanyang nami tua matari bata pinitan ni ulaon na pinatapaton hotuma di hamu par saripan muna hotma anak tubuh dohot baru tubuh di hamuna dohot di idahan nalas Parsolam adong di joloon di peguda lama. Dohot di si tio-tio anggiat matutu bere tujolanom lam tutio ma parnya bata tarlumobi ma di hamuna dua bere nami asa dohon nami masongon hata di situ tua nama dok Nyon asa ke situ joloon. siwa pa tali gorang pangarahut na
Otik sosadia na terbuai Persoalan. tapas matami. Arong, ya, Tulang di muda juluan, berenami. hula-hula ipas lai. Las marohamuna amat Ya, tadi namang. batama namang kohi pasu-pasuna. Nya namang. Sidobuti ma sian hami tulang muna Emang. balati. Tajalang ma. Gorok kau mak. Dua hal kisi. Jalan matulang persoalan nini. Sang suami buru nami. Titikyon. Di nang mamuka perbagai kamu. Rodo kami tulang muna. Talubui ma. Di nang takas di jelo muna. Ima dekkes di tiu. Dekke na mo. Kami doakan tulangmu. Dihamu buru nami, hasarojo hamu duhala, susur bukamu piring do sodok. Keluarga muna. Sedok. Boy hamu keluarga na dus roha. Mars kusukuna mars menamina. Jadi soni itu dua ma dohono. Titin na tinoba kulang-kulang parah na. Tung soni pe dek tiu dek na mohon. Ang gia ma di ba lumeho Tuhan di hamu pasu-pasu na tuan anak tua boru mahamu dengan muna sa rumah tua. Kabe ma jala horas. Maula ade. Tapasonang masangobas. Tapasonang ma. Tapahom. Mauliate majaho badingkan di basam nang hujalo hami. Manipat di hari-hari nok kubulus sami. Didongani hohai mardongan hai pason. Lumobi ma di ulon nami di bagasat tikyon. Naung hudur hokami anak dohok boru ni huriami. Tutongan ni joromi Tuhan. Majalo pamasu-masuon perdongan saripeon. Atong pasu-pasu ma nasida. Topa jala topa. Nagabe rumah tangga na mangoloiho. Maruduk nang ulau paradato Tuhan. Tiroi ma paradatan. Mulai siya na mamuka satu na mangujungi. Alay mga lagu kami ito sa ngobas. Marhiti si panganon nang radi di julo nami. Pasu-pasu masapah kami. Nagabigo ko na baru di hami manguduti ulan nami. Lumobi mamujiho. Marhiti Yesus Kristus Tuhan nami tangiyo matangyang nami. Amen. Amin. Roh hamu tujulo jo duhalak bukamu piring. Parhobas. Didongan Bukamu nama juga kubasudaw. dar kumada pe ulo datason. Didongan nama kubasi Perhobas. daun ternuwe di buru. Angka donga perhobas. Hasul Taparuhau parana. donga tanama sobas Bukamu pangano. jo tuson Do piring ikan do ni, do ikan. sedok. Ida do ikan. Bukamu jo sonon. Di ulo datason Piring bolo. do sedok. Di hula-hula si bolon. Ala kebetulan dan dapat Oh, ikan siap daripada kuta sida. kasih kop pitakan, siap kuta. Donga perhobas. Kasih kop. Di joloon hula-hula si bolon dan dapat ikan daripada sida. Jadi yang mana ha? Bukamu jo ikat. Oh, Masuk mana kamu. ha? Arong do pinasadabutan Bora ikan. to hita nama maranggi son. Di hamuna dongan nama kubasi daun na subuh kamu son ikan. Merbagi Ya, hamu memang. sebagi ikan. Dongan, Di ya. nyon, Mampe. Asuhuton. Piring tu hula-hula si bolon. Piring. Doh adosan, doh piso. Olo. Asa tebuat tuson. Piring, adosan, doh piso. Di mana? Di beto. Di beto. Ema. Adosan. Boleh rong di mana aja piringi. Abut tamu dia main piring Jadi itu. berbagi hita baru nami. Ibe kamu jo pinggal panganan jo aka da berpanganan non. Jadi pas tahu maju tusuhut. Molo suku piring ibu kau partas nasi ibu itu tongan di Pinggal bakal. panganan. Pinggal panganan tu paraman. Aman mertogi. Ihita Oke. parhubas sabil taraun manatawaru pabilitan Tasa asa marsi tiga panganan, panganon dope. tutulang. Asa talayani Tulang nasida. tak. Raja setuma orang. Raja nami dia mula nami raja setuma orang. On siap pinggan Pak Jowo saya suhinya Oh, penobat. Dato tu tahu pusa samando. Jadi dia ketulang Omma nami, ulu deke opung tu nami opung samando raja si Ota. sinaga, kompeno kujuh kami raja nami. Ulu ni deke, opo samando si Ota. Pasaha mamu saya. Kung kita masih kayo orang, alam lebih satu, arisan ni, arisan berserupa. Koksi sa rumah tua, speaker. Tatawa Jose, tuno cucu di hutan. Nang tanapot di hutan. Natutu di hutan, tanapot di hutan. Natutu di hutan. Natutu di hutan, nang kami di hutan. Natutu di hutan. Media langsung hukum dulu. Natutu di hutan.
pasar. Pasar dong saya cuma itu sempat. Nah, apa diutuh? Juga panganan dong di hamuna amanami kebokongan di godo mana kepala desa setempat. Kepala desa setempat. Nah, dong di godo. Kepala desa. Tiga panganan tu kepala desa. Baru pasaha saya tu hurian nama masa-masa beruta lo hirata. Paringan tu, betul itu. Loh. Oke. Jadi walaupun ada ke nangguran dulu ke, tetap kita. Oke, masih dua nanti. Walaupun ada nangguran jauh. Barang kita ke sahudan nasihat sama sih. Kan? Sekolah atau iso di namang guti. Dan pinasahan ni hasil untuk peranak di bagoy ni pangalan tadi partikiano. Ihita na rumarang isipono suri raja motoreta na huwag kami ni Godo. Asa dumolo di tali ata baru asa di siak raut. Jadi asa du surat tangka bapa asa di kamuna kita na orang-orang di naura bertang di Godo. Tahu tu ba? Terus merata gabi masa dah berasa. Tonga-tonga di huriata hobartu otangan ni hasuhuton. Nungaro hami manggohi go kodo jojo muna. Danga huwak kami. Holan hatan itu hatta do marhiti ide puji-pujian. Marhiti ma huwak kami di tayang nami di anak do boru ni huriai nang majalo pasu-pasu pardonga saribion asang giat nagabi keluarga si turut tuak ka ari na mangihut. Keluarga si bain las rohani akka keluarga si hotang si bolo do di tonga-tonga di masyarakat terlumubi ma na ben las rohani tu hatta. Di bagai satikon nang hubak kami ide puji-pujian anggia matutu pasatamu nasa hadiramu na bata asa dipature nasa lakamuna. Namangi hutusima amang suhu nami. Tabani ide puji-pujian nang pasatami non adong do hubak kami. Sikat ni perboipir nang penom marhite na tinopan ni pamaretay hujan lako kami las maruhamuna. Asa huhatahok kami marhite hata ni silu-silupani asa titin na tinopa holang-holang pangarahuna. Tugsongoni penongan silua ni tangan nami naso sediai tuhat tadi batama na banggohi pasu-pasu. Matutu. Atong asa pasatami silua namion manang jolo diapu amang ma asa langsungan nongan nate idulus rohamang. Ina nami panguda nuria rapdo akase sinarong catonga-tongane huratai. Di bagas tikyon dina yero pihamuna. Gokodo jojo nami imarina marhite di nama jaro paso-paso pardonga sarepeon di anak nami do paromen nami jada di bagi sekor di nama satu adat dagok mahabitu hulu dan nami mereka bolon jada roro hamak kamang do taminang salu na mabuan hatan di bata marhite ini kede puji-pujian sanggiap matutu masyarakat di tongtongani pada lani gulu pernah matakon nasida ima ojahan nasida tuaris dan nasida. Jadi hamu pe di patopa. Sengkiat mamatanya kalau di bata. Asai pas nama muda tu bisuna. Lawa bas suaraon ide puji-puji baru saya tahu itu hatta pada muda sadau. Jadi di patopa hamuru nak marhite yak boras Tuhan asuton. Anggia matutu tujuan nero tamai gabi horas. Astim matutu paskan nami tu gula. Itu sira tonggi mai tu gula. Molo pe hatta hula makarate di bahasa katami tu hamuna. Dia muna manami pangula duria rap do dia kasih sisa tonggo-tonggo ni ulah tadi tuhat tama nama gogi pas-pas do ti mahami campuran situ gabi jala oras Iba bama edena hobartu siba bama
Samosir. Dia muna keluarga nami markasi Sa Samosir. Rodo kami anggota CEU nasihat cuma makan. Nga, pasaha do sa panahu itu baru ne puta. Doho akabari bambu. Perbatu janggar. Jadi Datulunay. misalnya nih anggiat ma di pasu-pasu Tuhan anak kota. Baru ne puta na tulunay. Jalon kay dia. Boy doh mencari do abalen ni. Saotik songo boras pirna pinasa ni ceuta las marohamuna anggiat ma di pasu-pasu Tuhan non pakai omuna baka ari-ari na Nga, mangihut. asahat. Songon Jadi, anggaran dasar na binain ni Pasaha mazo mo Ina se. mangihut. Songon ni mana kota di nama jalo pada ni Tu pangulan ni Huria. Nama Nama masu-masu. Kelat taruk beruta. Sian lihat ni apa baca deh. Alay, Ido. ulang Dao, lupa udang Omar sino Susi ni. Darmono. Kulit Bakceu, doon. tujuh makan. Adong Iba, dono kesehatan pangiliwan ni. nami, tujulan na rin. Na sian Ba, saoti na hataki, isong mado, pasahat. hindi ma, rumah tangga na Tu bahagia. pangulan ni Huria na masu-masu. Ro, popa, puki, kuja buta. Dah, songoni mahata, siap kami. Lang asuhutan mahami. Dus ni roha do. Marolo-polo, todiki. Gabi pung. Oke. Dua. Ini dua. Masuk na, no? Marorobo terdiki Aidang dito usai suci Aku sudah begebai Saya las roha kumatoki Seorang di diki Tunjuk pajen Tuhan Kau tidak mengajari kau Sampai pernah sinobau Seorang di diki Tunjuk pajen Tuhan Yesus koluki saleleki ora lele hitama molu sai sagama lupa horasaka horasma tutu Nasadarisan. Napatuduhon si sadalas ni roha hita, si sadalas sadabor. Sonang karate, pasar patutu di pas-pasutuhan. No nang kinibon. Jadi keluarga na bahagia. Tuwa anak nasida, tuwa boru, jalakup tamay saromatua. Songon karat dasar teh, saya simma tutu sira, tutonggina may tugula. Songonima hatas yan sa raja uluan. Wala tema. Raja Parna. Dia mang sipulo na kani. Dos rohat tamak katahon. Dia mang sibajari. Gabi majalah horas amang. Kota hokai mesenon. Gabi majalah horas. Lasongonima di bapa nami do inong nami. Mauliate ma di Tuhan di bagasan sadarion. Na makahalasok kita ng majalo pardongas saripeon yan kota marhiti siya na posona. Alam ni ima di hita hupar ni si Raja Parna marlas hirohita sa luhuna. Sesuai doa angkar dasar ng tapatupa. Saunari mapasahaton nami asang giyak masongon hata daya kada tua-tua asa simet tong tusira tong gimet tong tugula. Jalan namang ihumse tudohon nami tuarang giniba. Kebetulan ho bereni Parnay. Las dia la pomumse boru dirajai. Posor haku pas roha nami tuak karamang ihut ikko ihuton mudotong jala ihuton mudo arisate. Ate inang date. Una pala se hirup po peribam muda. Jadi songon lima, posor haku disi, songon hatan nama tua nama dokon titin natino pemain hodong les di rumah. Tu songon ipe na boy terpasa sesuai angka dasar di arisatai saya tu hatam mangkohi pasuna. Songon lima hatan nauli hatan jepet na boy terpasa tamis yang arisan di paran si Raja Parna gabi baca horas. Pasat tamis. Kami masalah horas. Jadi tutu percolo malah temati Tuhan mang dia tadi nang di kita selalu. Nah, jadi na percolo dono nami ma tuna boru nami, do tam boru nami. Nunga tapi tutu parang muna boru siap mamu gajah boru muna. Nang soni tulungan nami naposo. Itu kan? Ah. Jadi di lenami ketua tete. Ah. Jadi ala nilas neroa nami le akarong amu na poso. Arong tutui bok kami song siliwan ni tangan nami song karo nami le. Oti susah dia benon ni pasatay mi le ku las maram le dah. Baru busele. Unang lupa menegak kita berbudi teh. Allah sa marpesta kita terus. Boleh ate mak. Musik nami. Oh, jolak pemu malang sore, langsung ikut teh.
Jadi songonima dihamuna arisan sirajauluan, arisan ni siraja parna, doh dire nami akai boto nami sian naposo na dihutaon. Terlumumima dihamuna dongas saulaon ni anak nami. Na manghuton arisan ni sirajauluan do siraja parna, do dipapunami na mengikut si naposo na ditonga-tonga. Anggia matutu manupa mata debata saya mertaba-taba makanauli na denggat dihamuna lam tu majuna ma arisani na dihuton ni anak nami na dipukamuna do diakka area sidalan nami rupe tungsoni penakingan di patupahamu merhite tutonga-tonga nami ima merhite dia sesuai akarang dasar na di patupamuna asanggia matutu acim mai tu sira tongki mai tu gula pakon nami saya matangyang mahita tu debata tuduran nyarion asanggia tutu di anak tahun di kabere munaon asa tubuh larak tubuh sikorong tubuh anak tuan buru matuduran nyarion saya dapat makan iluan na jumpa dia kesalahanna jauh hurang hami dia kabona tutun na mengikuti dia karicatai masih beta-beta aja lah pengen tamu hami kita nama orang kita terlumbu ini dia karaja di hula-hula nami saya di pasu-pasu di Batama Muna, saya itu bagi di Batama Hamung Salukna, nang diakka peperata tuduran naron. Terlumbu mima di Hamuna na poso, jadilah serohan nami di Haroromuna di bagas tikyon, di Bokamuro Totombar Hite, diakka Sibono Muna tuh hami terlumbu mima naron. Jadi tuduran natang yang nami saya tua, saya atau merapat diakka serokot itu di Muna, tupan yang mata di Bata, saya di pasu-pasu lam tu sadana ma, lam tu dengkan nama. Song pungon ni naposo narong di tonga-tonga ni huria di tonga-tonga ni hutan. Song ni ma song maapus ya kami bona tudon doti ma kami gamit telah horas. Ang permusit nami. Asa ujala kami bona suhut namion ba majona hubars doktor nami.
pertikaian marhite nang saut di pasu-pasu tu hatta dohot nama jalo pasu-pasu perdong sore peon burutta rak do beremo imahelata tangi made bata dia ketang yang tak anggiat gabi rumah tangga si palas rohamai di tonga-tonga ni hita hula-hulana sang-sang ni manang di raja ti hotang amang raja hinak sori badah lunga tuku pangido kami gudang sinamok ni burutai di sialani mah dihamuhahan nami sianududo serek ni rohanami dia kasangabi sinamok na gudangi dapulu rohanami kolak kami mempersolihon hahadoli dia kadainang pertikianon Roma hamin alau pasahaton deba simamok na gudangi na pinasaha ni gelengmu burumu si matuani buruta raja si hotang uli jalalas maruhamu molopit usono na buitar pasahat kami totong ma Tuhan namang goki ka pasupasuna asa dohono masongon iduk na tua asa titin mana tinopa tali hugolang may pangarahu na oti sisa dia pe sinamok ni buruta na buitar pasahat kami mararupok kamu hahanami raja si pulun saya mata di batama namang goki pasupasuna pasahat. Keparan putai matua raja suraja nasada boru hita nasada hela udang dorong nani tuamu nani tersamu sinamok ni boru tai kono do dorong nani tua na amu idolo abu diputi ami idolo abu diputi homma do putta ada boru kolon sidono tu bare ala ni walak walak hudo kay tubuh ma ana do boru dengan libu tau do ila tau dengan nama cari matua boru pesongon sino nai tas marwam amang permusik nami asa marsyadata kami dihami namar tinuduhoni di paparan opung nami sipulun marsada suri raja mertua raja asa ba memang godang nomor syadata ni musik mi ba memang
Mudah temang. Idihon, na boru, amang boru. Naik pasakaton nami ma, ulos pasamo Tuhamuna. Asa anggiat, asirohani Tuhan. Mas samok naulion, mas samok nadinggan. Nagabi, makorhon pasu-pasu Tuhamuna na boru nami. Nagabi gajang uhur muna, lero ni Tuhata Tuhamuna. Orat nyon tujulan nyarion. Asa anggiat, marhitehon, partikyanon, iman ang pasakaton nami ulos Tuhamuna. Nagabi, hatuan ni anak, hatuan ni boru, hela nami, dohut boru nami, terlalu mobi ma di hamuna, marga si hotang. Alani i, pasakaton nami matu hamuna, ulus pasamo na ulion, nagabi, las di roha, atong, mangsongo dia bion, las ma dalauli roha muna, majalo. Asa saat ni sulmot, lumot tiyan di tikaras, upasahat tamin nonon, sahat mahamu tubang gabian, sahat nang tumar horasan. Alani ang para musik nami, baik kamu mah godang hasaran ni ulos pas samoton. Ulos pasamoton, ulos kauli siga kakapuon. Pasakato kumatu boale sila sapo, pasakato kumatu ito kunaribo. Pagi do waktu juga, margite-gite ulos pasamoton. Anggiat pagi basi basala ora-ora, sala pekek saruma tua hisabe. Anak pinung naga bengelaku, boru kinung naga beng paru magentu. Marsia cuak hitari akana hurang, mature hitari akana hurang tegas. Apa siring napa tali sidan, tahu lapang nabolok nasia Tuhan. Tarabut mabolok na marsia boloka, rapat punur hita tudolok tutolua. Nung magoda ko buru. Asyan. Nuwayang penang, ay nung nabero rokak mi, hela namin na burjuon. Di mga janon, jakom ma, pasu-pasu ni na toropi. Pirma totim. Burju ma ho baruku. Pature siya do pami. Sayunang lupa hoy nang. Manu si matuami. Asa taday nang boru ni raja ho. Tu malaklak nang sikoru na didolok ni purbatua. Tubuhan anak dohot boru jala saurum matua. Emma tutuin namuat. Emma tutu. Boru dohot hamuela ingot maka podon. Haholongi mainang hela namion. Nang songoni hela. Haholongi boru namion. Tikis orang manang tikis susah. Saya Roma tujoloanon. Saya tiur malaka muna. Saya debatama dongam muna. Bonani hapas para saran ni satua. Paserep maroham tutuhani si Leo dame. Emma tutu. Asa saya horasoy nang rap dohot hela namion. Satu saur matua. Emma tutu. Akup ni tangi yang namar linangi. Ikom marsia holongan amuna dua. Marsia jara-jara mahamu. Dina umurang dihamu. Jala ikon marsi anju-anju. Emma tutu. Jagoro tulang ibah. Marsia minaminan. Marsi tukul-tukulon. Songo suhat di robiani. Burju mahamu marna toras. Jala marna tua-tua. Emma tutu. Ingok mapadan naung diuduk na dijoloni paditai. Tung naso jadi homar sirang
sosinirang ni hamate. Matututulang. Amin. Baik mak. Jadi itu dia baru hasian mesra. Alay sodo mak nakimak katayaw arong didokon nakining hata sawat itu dah. Jadi sonari pe kakak dokon masawat itu hata tu helatan. Satabi matutu diluluat ka na marlas ni Roha. Matututulang. Ima nang majalo. Pasu-pasu pardong sa ripeon hamuna siya bagas joro nito hatay. So naripe nang nung di jalo hamu siyang giyak matutu. Di pasu-pasu Tuhan hamu. Asaboy marlas ni Roha hita tuariak ka na mangihut. So naripe ito hotang. Nung dia lapo nga sao be hamu. Hela ni si bolon. Niyan tong do hamu hela ni si bolon. Alay nga la mutabba. So Matututulang. naripe amang. Nung dia lapo biborukod di bagay sa sederyon, so, banggia matutu sa esibolas ni Roha mahamu di rumah tanggamu doh di keluarga di sihotang nang di marga Sibolon. Adjua mamang borukon manang songod dia kahurangan namang ajari madenggat-denggat. Adang iboto mangula. Adang arong juma nami laulon na jadang iboto mangula. Lamalo manatulangan nun. Desonari pe boru nungar dabo rokakmu. Burjuma ho marsimatua. Unang gabi ala na poru midok roham, gabi songon na gay roham daung day nang. Asa tadda hoy nang burnda songon nidok ni akka manguda modday nang. Jara Matututulang. sibolas ni roham ho sibod dame di keluarga ni si hotang. Dang di na humaliang sa. Songoni masih dok kono kutu hamu dang pola be godang. Natulang. Perpadanan nasihat Tuhani. Jakok kamu na may di rumah tanggamu asa si bodlas ni roha muna tujuluan ni Arion. Songoni masih dong nok kutu hamuna. Mulate. Gabi natulang gabi. Satu na pasongon. Badari hela nami baik kamu memang musik na dosus. Dapat to namang permusik namin. Tubuh alat lakainan, tubuh si koru, tubuh anak koina, tubuh aporu. Samar luga mahamu di sarasodi, mga lulu inariko dalam limonu. Ikot maho di hatu bagopi harikon ha wosoki dua hagarago malo malo maho boru marsia doa marsia juga mahamu marsara roha burju burju boru si matua asal tada mahoina boru raja hingga holomu mahoru amina tua tua ainung ngaro berok tapi nadinodo Borhat maho tiur malah kami Madang tidia marhuta homuse Maulati. Son adong domat terhela. Lapatan naon molo adong gula umar kesibulun. Ikonon dobo nomo mang. Matututulang. Hah? Ya kaulah-ulah. Jadi boru nami omma dongamu gabe saruma tua. Matutulang. Biar saja dituari Kun soboi si ramoni
unang songonin na jolmay buat tu kode tua menang perjujian. Ya kudu nak tulang hijau ni pandita kaya nomor juti nomor tugil. Ido. Jadi ope dihita ala merdomu tua kapertikian terlumu bimanu ngadi pinopar ni dopong opu raja sertugan terlumu bima muse di peperane dopong opu hatunggal ya kana martinu dohoni nunga Ilaiku le hotang do ibotokku ina mukka ulaukku sadari olehku werengeka udagaron macai cerah tangarong na lesu nakininga muli sang gereja hita tari na do turpuki ikut tulang situ orang tong nalaho mamasu-masu bagak kueto ipasu-pasu Tuhan ipasu-pasu tulang musa jadi las rohakku itu do ilaiku ina mukka ulaukku do rumah tangga sadarion ita bari do honokku do ilaiku bawa tori batokon namen telon namanja takas tu honokku ilai yala manosonar kekurangan itu banyak alasin honokku ilai dang nama dulu borong giko dang nasa tokin roh tu harus luza kalau roh tu utamon tu bering lekku nomor kereta itu buta cinta itu besar itu na perlu aku sedonokku tu lekku murah harus sebenarnya lay mengatur rumah tanggona seringkan kalau ku bereng bagak muna padua songonima caramu na mempertahankan rumah tanggai selama kamu hidup di motif tetap setiap ada kekurangan marsalo dia lau cantik hari ini songoni itu tong agak mempertahankan rumah tanggai ilaiku do ibotokku isole do ibotokku ibu kami ulus torok rabu si benalas mon iberen nilai do itu dinilai si torok pinopar mon uzulanon idongo si dohonon tulai tapi tama amang parmusik nami Gabi tulang. Tarbutin di pahopu nami. Ora sada mga tanyag nami hutuhan eh. Marsiya juad dah. Unang pailah ako na pahopu ko baruko. Bursi bolon na bolon hon. Ate hela bere. Marnasip po. Hela pahopu. Ito po to. Buri tulang. Naborukan ni botok kasi. Pangitubuan. Mati man Tuhan. Go marohan nami. Go marohamu. Kebetulan mo se. Na martinodohok kami do tulang mo dah. Nang pailah kami si bolon na baru. Gabi tahu oras. Terus tapi takut lang tete. Pason yang kihasian. Para musik nami. Pagkaduan nami itu damang batu ararang deh. baik namang jadi las ni sodo pasahaton presiden tangiang di arisan Cipitu ama uli jaralas baroham enang simesra ate dohot diho amang baik kita mana patu ijolo tetap maijolo baik kita pak iro Bui jangan, bui. Meskipun badai
Meskipun badai silih berganti dalam hidupku, ku tetap cinta Yesus selamanya. Ya Aba, Bapa, ini aku anakku, layakkanlah seluruh hidupku. Ya Aba, Bapa, ini aku anakku, pakailah sesuai dengan rencanamu. Sopama Jacoba di batata, amen haleluya. Si gonggong langit tano rodi isina, amen haleluya. Kereta kita lau marting tujolona, amen haleluya. Naso kale jalanan badia do Jacoba, amen haleluya. Etehon, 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 amen haleluya. Puji Jacoba di batata, amen haleluya. Para sirohana sumurundo ibadah, amen haleluya. Kagete kumang korti di batata, amen haleluya. Ala didengkan basana do tujita, amen haleluya. Etehon, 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 amen haleluya. Sangat tinggi Jacoba di batata, amen haleluya. Nabonar jalamar mulia do ibadah, amen haleluya. Kapati pulmang kuarti di batata, amen haleluya. Nati korjalanan sungguh gosalelena, amen haleluya. Etehon, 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 amen haleluya.
Mulai tamang permusik nami na bertuh. Jadi Suhut ima marga si Hotang. Leku. So kami sian arisan ni si Matuam nadong di Sipulon. Jadi pos rohan nami leku nang tangyang nami pe jatok mamu dili atorna. So ni na dua-dua leku mes dua men na perlinggoman di Siboro. Di Bataru nomor 2 totong may tadi parorot. Nang diamu nabor nami dok nilai nami. Leku, letoko. Torok sopiga be doang atas sapunguan ima arisan. Las maroham. Akalangan nauli may. Ate, ang boro ko leku da. Ang manang di arisa penon tapasat tami anggaran dasar na tapatuba. Las marohamu. Ona menarita perdaginganmu. Oke, lekudang berudah. Oke, gabi majaroras. Nang soni di hita sapungguan. Rak may taisun. Amang pada nami. Anay pasaton hulos holok kami tu pengantinon sian narisan di sipitu ama. Mamitawa amang. Baik kamu jo. Sipitu ama baik kamu. Baik. mana mang daputon. Tangan di atas, joget. Samaron, mesra, nion na baru, baik kujolo, bunga na ido. Nomma sa poparan niyo pong mesra. Bulo pesonoho tami kana baru misi naong si pardoho di bagasat tangyang. Say jalo da inang mau jalo ang gikon, do damang nion bungaon omma bunga pataride hudus ni roha namar periban. Ate, ido kan? Jadi pakai homma kuluna deringgan, gunahom mon sesuai tu pikiranmu dok roham. Arong dapat bata. Nangarong be. Kita namarlas ni roha. Mula ti parjolo tadok tutuhan ala dile do ti tasihaton. Saat tu sadarion. Na upabuat tu tison mesra do tu anak ni ba. Eda mesra. Eda mes. Eda mesra. Setabi ma eda mesra na mungkin sebelum-sebelumna adong mungkin pagkateon niya sida eda doho mendiang inang nahinan nasongod dia pe eda pagkateon muna natiki ngulu ni inang mungkin dang boy itulo pihami aha hatani inang tiki nguluna alay eda songon gatini hulos nami do akka edam na di pangaratoan tung nasongod dia penong na bo di patupahami eda siyan poparan yo pung perju las maruam deda si
si Mesra, naboy penongon nanggi, manuhor piring, salusin pajayamu, las maram denang. Jadi seorang nama permusik. Gabe tulang. Nyonak kaburu di marga si Bulunok kapercoket don. Oh lah tu. Baik ma musik na nabui joketan. Baru bapak. Nah jaga di jolo mak, gadis mumpung anak ini. Oke, panak kemerdekaan sebagai ibu video. Oke. Masuk, masuk bidang introskop. Bayar, bayar dengan piring gantung. Ikan kasih tanda dengan adat. Tongsu masuk, masuk bidang jar. Masuk, masuk bidang introskop. Bayar, bayar dengan piring gantung. Ikan kasih tanda dengan adat. Tongsu masuk, masuk bidang jar. Coba pamanku di barisan, buka pintu untuk saya. Sedikit rasa yang kami gandakan sebagai tanda cinta kasih. Masuk, masuk, masuk bidang introskop. Bayar, bayar dengan piring gantung. Ikat kasih tanda dengan adat. Abang su masuk, masuk bidang jar. Iya banyak. Masuk, masuk bidang introskop. Bayar, bayar dengan piring gantung. Ikat kasih tanda dengan adat. Abang su masuk, masuk bidang jar. Masuk, masuk bidang introskop. Bayar, bayar dengan piring gantung. Ikat kasih tanda dengan adat. Abang su masuk, masuk bidang jar. Coba pamanku di barisan, buka pintu untuk saya. Sedikit rasa yang kami gandakan sebagai tanda cinta kasih. Masuk, masuk, masuk bidang introskop. Bayar, bayar dengan piring gantung. Ikat kasih tanda dengan adat. Atau su masuk, masuk bidang jar. Oh tulang lewat dia ubolubi. Oh, oh, oh. Si momoki, si birong kanoti. Hora. Suruh kumpul do las nirari, do las niroha. Iyalah ni pasu-pasu Tuhan niros yang kita sudi pungu kita isun. Boy marayahon las nirohamon, do las nirohanami. Aja tokku, to tuleku. Songoniro lehu bereng, holong mutu ibotokon. Memang betul dolai, mengelului dongas persaripeon.
Dosong ini di baturu Tuhani. Dongas sampai sahur matua. Anggia meleku di rumah tangga munon. Rumah tangga bahagia. Jala si turun nami akai botomon. Jala leku di rumah tangga menabaron. Saya jumpa maka rejeki naringgan tujuan narion. Dapat akka pasar yang muna. Jupang di jalangan muna. Dapat di lulong muna. Dosong itu hidupku. Itu. Hori itu sesara nami. Jadi hori itu panggoran nami. Iba turu horo tiki habosomu. Tuhami akai botomon. Ilekoro tuho rohana uli. Rohana seret. Rohana labog. Songoni do hukalor gasi hotang. Paturi to nang terjulumobi hujoloni Tuhani. Padame roham. Songo dia rumah tangga nadenggan. Rumah tangga natiru. Songo dia maumu asarap bahagiamu sampai sahur matua. Song-soni ma itokku. Adong otik. Siani botomon kenangan. Tung nasusadia beto las roham nian majalo. Pasahat mamak, pasahat mak. Ima tutuk. Pasahat mamak. Ido, ikut mekel do ibadah. Ate. Ima, las maroham tutu buru. Iya, jadi mana tema? Jadi ma mulai tema tentong dia kata benih lalu kita benar dengan nate di hamu pengantin. Jadi pertikinon sahab matu hitan arah marangkin ahura petami di luar ton. Rap doho peperannya putra cerita baton sahab matu damang. Maula tema di damang naro siya puna pasogi. Mangalia pertikia Tuhan ya kahanggimu nadong tinggal di hutaon. Suaksoni madita pinoparnyo puta raja na bolun. Rapdohot pinoparnyo pui na sangapi si raja na baton. Disomba pertikia taka para sidoli aka naboru amang boru. Tubuh itang di paritang-itangan. Tubuh do aka persaulian diaka naso panagaman. Mersikak don diarina uli di bulan nadenggan di tau parasian nang pirada di Tuhan di pertikian no. Di naong pasahot pamuli buru hami hula-hulamu nadong di hutao. Tangi mamat tanah mertua di bata. Di naong di jalo hela nami buru nami pasu-pasu perdonga sari peoni siap bagas joroni Tuhani. Tangyang nami mau dapat Tuhan. Anggia matong diho boru doho tohela. Keluarga na bahagiamu. Keluarga sitiruon. Keluarga na boy hamu na laho gabi paula. Kusaluja diaka no tua. Asa tangyang nami mau dapat Tuhan. Merhite harada hapartongzongon ni hami akka hula-hulamu. Pinopar ni raja ni abadot. Asa tinali bulu-bulu pinaik kotor-kotor. Tangyang nami hula-hula muna markasi bolo do rap dohot mar raja na baton. Tubuh anak dihamuna oleh sinir doho boru na boy gabi doktor. Asa tangiang do nagabi natina botabuan. Ari ni hamu do boru kudo helaku gabi asal mamu totong marsipa olo-oloan. Asa sahab magabi saat tuto tu solu dinogu tu bertian di 300 toho matong di ronda tinggulan. Nunga di jalo hamu pasu-pasu perdonga sari peoni siya bagas doro di Tuhani merhitin aposona. Sahat mamu gabi saat mamu moras jala totong di ramo di Tuhan. Partikianope akka bapa kurang kok dope hataki tabori babakku. Silaura. Di suang-songon ni manggah apara sidoli di baik kamu sangat Tuhami alana tadok mudo tadok nami. Bapak dok mudo padok nami tong cemarang buhape si sadaha tambah hita apara sidoli gogi apara ni bama boleh tema Suak-suak ni ma dihamu karajan yang mangboru nami. Buah ka mangboru na boru. Dok kita sekababa. Suak-suak ni ma pinoparno puire na sang api si raja na baton. Dok kita tata baba. Ungabe mau lihat ma di Tuhan. Nungabe go hata pasu-pasuat tuhamu. Hela nami dohut boru nami. Asau pasat tami perhiden di holong nami tu boru doh hela nami.
amang nama lo nami. Asal pasal tami berhitin holong nami tu baru nami dohela nami on. Baik majo lagu nasi Raja Parnai mabain amang nama lo nami.
Dihamu Raja ni Amang Boru nami Raja Sibolon. Nang dihamu Raja ni Amang Boru nami Raja Sihotang. Takas hatahon aku gajang pihatakon. On ilu bahagia don. Ilu madok mau lihat itu mata di bata. Pitu mahami sarurutan di botokon. Usok joleku. Usok joh itu. Pitu mahami obat kami bawa. Toluon boru. Takas lua si bolo di motor songo dia di botokon. Di motor dua si bolo do songo dia laikon. Upar sangabi do laikon. Naburju laikon. Naburju di botokon. Bahasa sama Tuhani. Ibogunya lama di tekion. Pamuli boru ma. Pasaha ulos pasaha mo ma. Laikon do ibotokon. Pasaha ulos hela ma. Laikon do ibotokon. Pasahat madar hela ma. Laikon do helakon. Dang tarhata ho kami. Bohabal gani Tuhani. Khusus tupaparan ni dainang damang o putosmen situ morang boru tabak. Raja Nabi Raja Bulun. Molohami. Dahang boru si bolot. Nama dubuh kami boru tabak. Laiku si bolot. Di marinang bau dah lah ko. Nahuala boru tabak. Jadi bolo di jauh nabi. Laiku mereka naik. Marga tabak. Jadi boru ruang liku na ruang liku. Parna. Mendominasi. Jadi las rohanami. Sebulan na lewat doh habis sekolah ka doh natulang mon. Saat tu Makassar, saat tu Jakarta, saat tu sebulan, nakuk baru saat tu son. Dan gogo nami, jalan nama sa penuhan jang gogo tahun. Bere, natuari anakku ho. Kalau bersih bulu berduko, sonari gabe ibe bereku. Nunga sauto doh berekon, tang yang nami tong tua bata de batak. Sabagai somaru rahutoru. Di boru gubulung namar bulu. Song ini. Marati ko tu siamun. Mardaka hodawo tua pirang. Tua lak ko bere. Tua sikuru. Tua anak ko bere. Tua po. Parjolo muse di simatua ni ibotokon. Opo Nesra. Naboroko. Wah. Asador haduka tanggo tu bogu lobu. Ador hati di tanggo tu bogu horbo. Penggensor mau tua ho. Naboruku. Pairing-iring pahopu. Satu tu namar nini, satu namar nono. Langsung oni mahamu lai kudu botokku. Tang yang nanya tong tua mata di bata. Tong dos rohamu. Jika jang ni umur hamu. Ulah haku doi. Asador haduka tanggo tu bogu horbo. Ador hati di tanggo tu bogu lebu. Penggengsar madua matong mangiring-iring pahopu sahatu namar nini sahatu namar nini songonima namang amang boru nami Raja Sihotang la songonima tuhamu beberena rodo surya katulang mon luhut sasabulan sadia rosudi roh inang udam roh amang udam roh batuap roh pungsudina marlas ni roha maka malateho tutuani dipasu parbunga sopu tang yang nami atong adui madolo si patungan torunai mahuta sabulan. Dapok muma tong nani duluan. Coba muma naji nalahan. Asa luga mapaluga manari pari tau toba. Turia betok kau mangalaka. Setu sima dapotat dua. Siade bata para siroha. Naung 10 bitu do cuma di 10 alu. Maranak mahamotong 10 bitu. Marboru mahamotong 10 alu. Asa saat di tulu sahatu botean. Botean di sabulan. Di masa kami barbuai holong nami hon. Gut kami nama kaholong iho. Tang yang nami tong. Tua mata di bata. Hot mahamu di pasu Tuhan. Amang pade nami. Anong depe. Nanti ma. Anong depe. Amang pade nami. Bay nama. Situ morang. No pengarita nama.
Jadi semua orang. Na mga lehotik itu kami berumuna. Maula mari Tuhan, maula manang dita salut na. Lumobi na dihamuna pariwan nami inata si mesra. Roro kami pariwan. Tangi kita hatane. Sian Akawa na pariwan sebulan natin. pariwan mo salut. Ditangyang namin itong tutuhan ni. Ang majupang na niluluan ni. Baruta ng halata. So, natutuwa ng siraro namin. Asabitang nadubili sumanak na buna sumara idolo ni purbatua. Pinasa ni ulas sa daryon. Asi maruhan ituan atong anak diri bol torop dongan mang tatong saur sari matua. Anak di sordo. O matuata. Kami madokon baju atas. Sarupa may manong idok na kinto ma. Molo madohata biao itokku. Setabi ma hula-hulaku. Kebetulan bursi hotang hualap. Si Marsoy musemay. Jesa huta dohami dohok tulang tasi jalo titi maraku. Selubar raja. Selubar raja mahutani si batuaku. Jemolo tu itokku semester apen non saha uloson. Setabi sangat muda hula-hulaku. Jalasa do kiriman di kakakmu. Najab kabaru dohot sesungai loba. Tung na bentu amplop pe sah noto itu las maruamda. Oke dah itu. Dalek. Roha ita di Bagasa Sadarion. Selamat berbahagia untuk kedua pengantin. Tu Eda si Mesra, Daho Songoni Amang Bau. Ale memang dang boy hujau Eda. Alana salelengon, toho dohami mareda. Alai di kehidupan nyata nami herana marhamarang gidohami namarang gidohami ido atenam baru amang baru di burjumunai ekototong do ingoton nami ima di edaku semesra doho amang bau selamat berbahagia songo dia malas nirohata sadarion totong mai sahanon tu saur madua. Jangan dipandang, dos niroha bukan karena materi, itu perlu diingat. Dos niroha bukan karena materi, tetapi alani marsiha holongan. Dos maroha muna, tudolok tutoruan, anggiat, dapot nari jalahan. Tarlu mobi ma hatop hamu dililiri ador muna. Mau lihat songonima, boydo, asmarohamda. Namaku,
Untuk kamu mak kabariban. Halo. Oh. Jadi permusi nami. Gabi. Asal pasatami paritan di pasu-pasu tu paruman nami ondang tuhelan nami. Bain arang-arang dairi. Baik namang, dapat nama. Om dia. Cai. Dalo pasu-pasu sa coro di bataho. Ang giya man kami marurati. Di pardagingommu. Marparbuya di partordiom muda. So ngani ron dia tutu marang dohonon nami. Tubuan latay na tubu sikorong di dulu di perbatua. Tubuan anak mahamu tuba bordo ngamu masyari matua. Ya. Dait manang songon dia benon. Diulos si torok rabu. Ebinain dia kopungmu. Doa ka no akan yang udam. Torok kacang ma barita gabe. Bakacang barita horas. Torok mari burma opa hubuk kuda. Dos ruamu. Ate, hobe nongain. Gabi tulang. Gabi. Puku. Ay boto hobe. Ate, so tung mari suang tu masasam nari. Dah. Mulate Dos tulang. ruamu tujuran na roda. Mulate. Baga rumah tangkamu. Besok ini masih donon nami. Sanopung mo markasina katulang di sematwab. Jadi mamang para muslim nami. Nagpasaw ulo sa mga amis korok rabu. Ito pa pono nami o. Di ba yung babagod niya ma? Baik namang, dapat tonton dari negara namang.
dia nang isop kami na rin. Aka hula-hula muna. Ima dinatabe di hamuna ka bilang-bilang. Iso nak kamang baru atak kasih mereka muna. Kami ka hula-hula muna. Sudah. Ada tu songon dia penon. Dan nami pasatut dan pasu-pasu tu pahapun nami. Palasa maroka muna. Gabi tulang gabi. Jadi nang silohon yon nami pe. Ai pe jepet dohon nami. Ba. Dohon nami do songon hatan yu pasa. Titina tino pa main nain. Udong les ni uma. Tung tipis man doon no basa tayo ka ulos na hap na tipis. Ba. Las maroka muna di hamuang. Gabi tulang gabi. Jadi putar ni sima dua main ni itu to si mamora. Pinitan ulo munom. Saya itu saya madu satu madihang maduma. Uhud dalam mamora. Matutu. Sahab binasor satu bataya satu tiga ras. Pinitan ulo munom. Saya itu mau muna anak do boru do ngamuna jalan horas horas. Matutu. Kuna tulang. Serata mana? Sen sigalingging sa tula-hula orang salu naman sudi. Baka mo musik na hobar tu si malate. Pangamadala kuhuda, tangga badatuk madala kujabu, tangyang doh pasu-pasu nari matanya kerajaan ulo. Saat mai tuhami jala ape bonon nami, hot mai martongani bagi. Akaraja nami,
Neng rodo pihami marsoba sa puljar jari basa pulsara sima jujung. Tu so dia pendia kasoba nami beradopok kamuna. Dang ngalani hulit nami ido penaboy pato pahami makatulang beradopok kamuna. Ido ni nama tua dang sakwa ina putu jari palia. Dang sudat alani papayan nami na sasadia. Alani rademah mu macalo hami soba nami. Amang parkibot nami. Kurang itu deh. Baik kamu magodah soba asarohami marsoba tu raja di hula-hula nami. Lawat dalam di dalam di sailonganan itu gadi doho di padala di dalaman si sohma roham madi okhatai nasopata buat namo somon susi josuai Molo kami marut bangiduan, ingot tamu ma firman Tuhan, naung tiniok muna, naung jinalo muna, naung diberitahu ni bangulani huria, jala imo tiup kamu gomos sebagai tonggak kehidupan di tengah-tengah. Holan ido na boy tarbay nao, le bere itu bagaceng may bagas roham, jalma na po sa lubing amin dah. Gabi tulang gabi. Lihat mak. Om jenek lis. Itu marhuta. Amma paparni opung muna si nomor 2. Opung tak opung muna man bapakku sakangan. Nomor 2. No, 10. Jamanati may Tuhan. Ditikyon diarin audio diarin ganon. Roro hami akka tulang mo beri.
Lasir roh nami. Gabi tulang. Di nang pasupang roka mo dohot. Boru ni tulang mon. Hape, boru nami muse. Jadi, gula dah. Berlapis do bahasa Tuhan. Itu tulang. Tagi naman, apalagi ya. Lasira juga ribe mang naburu zaw ya lapo mang naburu nasi. Tong naburu nami. Itu tulang. Itu boru nami se. Asadero ha porano nami. Je lasira. Je sok padohan nami bere do turu. Ador sok satami berita di pasason. Tong do lebisan nami padohan ni amat tabadi dan akin negeri je. Alas semua Tuhan berhide akka babayin. Las marohamuna ima dinaung di pasahat amat tabang huria pas-pasuna pas-pasu di bata kamu. Jadi lemalo mau mertanya. Memang hubuh kami marohia do mertanya tiki posok. Ikaw lemalo maham. Pangido saluhu na narikot di keluargamu. Alana Tuhan ido saluhu na ido wanana ido juga. Manangabe ido ibang ido hamu narikot di keluargamu pasti lianon. Ido buru hasian. Berdua hon nakikurokon sudah berusaha fe itu buru nami. Pas masih bersibul. Kebetulan seberang do hutani itu biro ham. Iko sering do muro hutanan. Hutani apa? Dangi itu ba itu. Jadi parok kamu nakin pas-pasuni badidai. Marnas ni roha mahamu. Makalas saluna. Magite akka pabayanan dari kan. Itu do beri hasil. Pasiyad di baik betul liling sawit tikyon. Tuan mari lah kita sih. Pas masuk di dokter di tua. Nama di bebere. Amak rere. Dak kerubang anak ibebere. Amak rere. Suado anak ibebere tulang gabe ketua. Amak gabe tulang. Baru lebih itu baru wasiat. Tiki poso non amat tamu. Alana bere ari ketien rojo terro de man. Je baru do amak rere dak kerubang amak rere. Ale sonai dang ibebere de man. Mahela. Ang yala bihu guru. Jadi udah ma sirane Tuhan Jepang nani jalan dapat ni duluan. Matu tulang. Soalnya itu tua lah tu besi kurung di atas di berbuat tua anak kamu tuh tua boru doa mu nama isar tua. Matu tulang. Asa takas ya purba takas anak kola takas mah hamu aduma gabe jalama mora. Matu tulang. Jadi amang para musik nami anop pehuta bayu pasol. Pasatay masuk perintah pas pasol. Alai jolo itu bayi akka tulang. Kita sadado kita paparil puta si gudang ulu. Gabi jala oras. Berhitehon ibeberekku. Imana tubuhon anak mon. Ta? Rohami tulang narubokmu. Kalau tung sungod dia benon di pasata mi kapaso-paso na uli paso-paso na dingkan. Gabi. Tu anak mon do tu para memon las roham. Ala torok dohami ni anak katulangmu. Dasi ulah pea bol tungkola na pe utusan. Tiap parakku lega-lega tutur kita nomor tulang na robot. Las rohani damang. Paso-paso ima diop damang martongan di jabu merinteo paru memon. So di masih do nami sian tulang na robot melihat mah. Gabi jala oras. Pagino mang so sa rikil mengapeo kita. Perhidin di Paloso. Baik kamu masuk musik dari gani si bolon. Akhirnya liling udah ngaho. Baik, benar. Si polo di da
utus nami manano huli nami. Asang giya mamanupa amata di bata tutulan narion. Asa gabi batong niulan nami, sinurnya kapapahan nami. Ido nya kana matua dang sudut inna budung anggo sejadi balia. Dang sudut uhum yak kapabainan nami sesadia akaraja nami dingkam mapapardotong nya kada tulang dok kasih matua nami dok tulang robot nami si hotang. Asa roha mi masobba 10 jari pasapus sada si matutung nami akatulang. Song lima pangidon nami dihamuna rajani hula-hula nami si matua nami dok tulang robot kaparibana gabe majalah horas dihamuna parmusik nami. Naing borhat pahami mada poton marsobah tujuh raja ni hula dan nami tulang nami si matua nami si bolon rap tulang robot nami si hotang dison asa sahat jalo hame katang yang nasida dapat tama musik na yang amang parmusik nami. Idahan si Bailo. Di batado sila tua horas sama berename itu urun. Gabe gula. Asa marjulak-julak si atur iba itu. Julak-julak naik binat tu tahu-tahu. Sudah hata pasok-pasok do tangi yang kada tua di bawah stadion. Digamay apon ni berename. Gabe itu lang gabe. Jauh. Asa sa sulu satu hotelna saat ma boru do berename tubang kabian tuan to boru dongan na gabe dongan samartua dongan nama sesusukuna. Matutu. Alani amang promosi nami. Artu. Saban musik nami asa huwa kami. Oh loh, iya.
Buru nami dohot. Bere nami itu tongan ibadah. Gabe pu. Dadan, awas dadan. Ini tak kenal lagi secara utus Tuhan tadi. Bahkan tahu atau turun di semua ini. Ah, 10. Enggak.